belum pakai jatuh nano ang tini kum kol mani mane emo kum busi naro kebang man utong ibu no hengke baba naro baba sipni aro boni yakongo ibu bok jau ta ibu no hengke tutono sipni yakongo bok ni sapai hengke angbo sipni yakongo bok ibu no ibu kebang ma keperi tong kasinaro hengke ibu no hengke joba no hengke ang mani yakongo ma hamjak hene mani yakongo bok jau ta hengke borong no tuinyo ang tabo an korang hamya bai thain thaitam borong no loboi bong no bok man tuye thaini thaitam resapna ni mosong uitong mani bai ang thaini thaitam resap jawan borong no ikum no tuye ya borong no ibo bok mani tuye joto no belum pagi jobanu hayang imani kiyang mania kenggo tangge man kamu coba nuhayang goy mantekia mania kenggo tangge mantekamu mania kenggo tangge mantekamu ikum hayang goy maniki ikum hayang goy mantiki babani yakunggo angtong tikamu babani yakunggo tangti nakamu wa manu anu tejadi babanu anu tejadi kaya ya saki jaman kaya ya saki kamhan anggo ya saka nido subadi wa mamaya ganang nangli wa mamaya ganang nangli jaba nuhayang goyang ceki mania kenggo bogjakti kamu jaba nuhayang goyang ceki mania kenggo bogjakti kamu mukum hayang goyang saktikiang babane yakunggo bogjakti kamu babane yakunggo bogjakti kamu anak subaja diamanino anak kairok jadi babaniro coba hayang goya saiman kia mania kenggo bogjakti kamu babani yakunggo bogjakti kamu joto nano belum paika ani korang hamya bai resap mani ang topu
ang agi serai phron hoi te nang ka sam mung no phuk khana thok ja go bui sap kha ke ang khana thok ja go ke bui phrang ka ham ra khana ke sap ke khana thok ja go de du center ro go bui kaham a ko phrang khana ke bo a ko gan ro khana ke bo de du ro ko ang khana thok ja go sap nam song ja go sap bo de du ro ni gan khana ke loge sap phia ba phrang ham ya ki chapan bon ba ge ya kun jaga ru buru sabia ru sabna sujugu maya ta ko pharang ham yang khe to kun jaga state ro thangi ru sabna ta ani kuno অধিকার করে ang কোন সুযোগ মাইয়া ani খরং hamya bangai ang kono jaga thana ani অধিকার sikere ang thangi bu maiya khabo thangmiya ke omo hongka tabo an da songni ko sajok le ako khlai blocker khlai plai tu khlai ke bono surangoi ang bahai kisa misa thei thanga ang boi jong khaba thei thanga olo mo ko mo rok phat nai tong pai thong an basa busu rok nei hai khlai terong khang kai ba ta ba kai ro to sai chung hai ne to sa mani omo to tai ke bundu ya iste to thangai to sa mam bu ya mela wa thangai to sa mam bu ya program ma thangai to sa mam bu ya cái là ba đi thằng ấy được sao mà bây giờ cái gì cái là ba đi đâu có thằng ấy được sao mà đi đó mẹ là đâu có thằng ấy được sao mà đó ôi sẽ còn stand đó có orchestra đó có sao mà cái chuyện tụi nhau năm bala cái bữa đó xây những cái chung được sao mà bao buổi đó nữa kìa cái được sao có buổi nhiều giờ hơn nữa từ YouTube blog có bà YouTube rồi được cái tao buổi được tao nông này hay pan YouTube rồi được mà là tại ăn gan đã này giờ bala buổi chán sắc xin này dùng cái an gan ở đó này như cười amang la siapa amang la chiang với á to một tài đạo gan hay cái phản năng musung mani sẽ phẳng tiền gan rồi sắm năng musung mani khorang ham yang rồi sắm mi yang man nó to một tài đó hay cái tí phano yang tí phano nó hay cái sak rồi sắm nani mana rồi sắm nani mana an một tài ni sắm rồi sắm nani musung man nó success klai di kham một tài đó yang abon sana musung go ang jero phano kaisa ang asa khlai di musung di chrai pron hoite no motai rok ano tabok sak jora le motai rok ang je musung mani je na musung mani je khlai nyan musung mani no ano tini sak jora motai rok ano khlai ria bo ya ko ang ong na musung mani no kai 10 বছর ni pore 15 বছর ni pore 20 বছর ni pore phano to bang musung man no kaisa tui kaisa lama ti phana no motai rok khlai do awon bage ang motai rong phane kuti pai khlaiya hambai ধন্যবাদ kuti ধন্যবাদ sinuri ang motai rong phane paiya yang le motai rong no san kang ke motai rong phane kuno maya ni le han malia ang le motai rong no le ang je sanman ang je musung mani ang je ungna musung man no ang বেশিরভাগ no ang 90% no ang je musung mani ang je manani asa khlai man no motai rong no rokha mon bange ang pai khlaiya kuti hazar boni yakunggo motai rong yakunggo khulumoi motai rong yakunggo gonta kalai jong phana ani pai khlaiya borok amrok motai rok ano je hare je babe hoi motai rok ano suba kharnai kha ang motai rok ano nai yakhe suba yakhe ang tini ei jaga bo sopai mangla kham ang bahai ta borok tongmani bahai ta kuno phano sia kuno phan nugia kuno phan kurei tongmani salsa ang tabo umusuk jaga wo umusuk jora wo sopai kha abon bangai ang motai rok no kuti khulum ya pharo tai ani blog nai ani loge ro nai ani chaksuya ringrang ya no nai loge ro nai time nokta khlai nai rong no bo ang joto no pai khlaiya hamba tai khulum ya pharo tini isung no don gara